bagong motor ni Idol guys, oh, bagong motor. Atong Idol nakabagong motor, oh. Full tank ba na? Full tank kita, dol rang tubilanan, no? Unang sakay. Simplang diretso. Guys, souvenir na. Di sabitanan mo na niya og helmet sa mirror. Wala, oh, unang sakay. Tara. Tobil tayo na. Ay, tobil na, krodo. Krodo ito, Bill? Pwede po na special niya sa gulag krodo gamay. Si Tinta raw ito, Bill, na, siguro. Why unleaded guys? Why unleaded? Wag katubil si Idol. Wag katubil. Larga. So ito na siya Idol, oh.